Om Swastiastu, Pak De. Om Swastiastu, yé Mané Blong. Istirahat malu, Pak De. Kan suba siang né. Ah, Man, gering suud Nyoman ngorang-ngorang Pak De, Pak De kéto, Man. Icang merasa malu, Man, panggil Nyoman Pak De, Pak De kéto. Men éngkén waké manggil Pak De? Seperti dulu aja, Man. Misi cai-cai kéto lah. Terasa lebih menyama, lebih bersahabat, tur asané akrab, Man. Waké kan sing bani ngorang-ngorang cai-cai kéto ngajak Pak De. Soalné Pak De taén dadi wakil rakyat. Pak De ento artiné Pak Gedé, wiréh maan jabatan gedé. Ah, ento kan pidan, Man. Jani kan sama, icang ngajak Nyoman dadi petani kéné. Nganggo basa cai-cai gén ba, Man. Icang nak rindu ningehang basa panggilan ento, Man. Nah, yén suba cai ngorahin, waké sih oke-oke saja. Oh, kan nyak lebih familiar asané, Man. Daripada Pak De, Pak De kéto jeg ribet asané cang, Man. Eh, Man. Engkén? Terus terang, Man, icang nak karuan sing cén basang icang betek. Tur idup icang lebih baik. Ada lebih berharga mara jerit Nyoman Pak De, Pak De kéto. Wah, né mara cai jelema modél. Ngudiang modél raosan Nyoman? Jani kan liu anaké ngepung kasta, ngepung soroh, apang nyak matingtingan sorohné, ngaé timpal kéweh-kéweh dén majeritan. Ah, eda to sanget rambang, Man. Cela bingkah betén biu, gumi linggah ajak liu. Nak belahan pané belahan pasa. Men? Ada kéné ada kéto. Lamun Nyoman marasa kéweh majeritan, Man, luungan tengilan bunguté, eda benya matakon. Ai, doi raga matakon kéto. Ao, Man, kan luungan nengil daripada iraga matakon. Nyanan yén pelih ban nyeritin bakal dadi masalah. Oh. Sujatiné, Man, sesungguhnya kemuliaan seseorang itu bukan dilihat dari segi identitasnya atau jabatan, Man. Men, dari apané? Ya, dari perilakunya, Man. Diapin identitasné, pangkatné, lan jabatanné makeber ngindang di muncuk langité. Men? Lamun bikasé jelékan kén tain cicing mauyeg. Maksudné? Tain cicing suba bengu, Man. Jani buin uyeg, dong sing nyanggetin bengu tur pait makilit. Sinah sing ngelah kemuliaan idup dadiné, Man. Oh, kéto. Makané tingkah laku ané subudi ento patut pupuk subur di déwéké, Man. Yén suba perilakuné melah, sinah anaké bakal sing juari kén iraga, Man. Wéh, beneh masih asané to nah. Ah, da suba ento sanget omonganga, Man. Yén iraga bakal membahas soroh, kasta, bagian pangkat-pangkat, titel-titel nu kéto-kéto to, nak masalah riskan sajan to, Man. Dadi riskan? Pelih bén iraga ngomongang, anak ningahan bisa bakal tersinggung. Apa buin ané agak penatian, Dik. Tur misi nyaman iragané to, sumbuné agak péndekan, Dik. Tersinggung engkén maksudné to? Loh, di Bali ento, Man, kan sing bedik banjaré belah, keluargané palas, ulian urusan kasta, urusan soroh. Oh, Baliné to béda. Béda kéngkén maksud Nyomané to? Amerikané to terus menggali ilmu, apang ngidang koné melali ke planet Pluto. Iraga di Baliné nak lén, ah. Nu sibuk ngurusin soroh. Oh, Man. Ada suba ngomong kéto, Man. Anak subakti kén leluhur koné adané to. Kadén agamané nyuratang. Apa orahné? Tar malupeng pitra puja. Apa artiné to? Jangan lupa bakti dan hormat kén leluhur. Kéwala pesan icangé, Man. Engkén? Semangat ngurusin soroh ento dadi, tur luung to, Man. Nanging yan dadi pangidihan icangé. Engkén? Pang sing ujung-ujungné nyamaé lantas ajak berpolitik praktis, makané nyamané dadi benyah, soroh dadi nyaksak mabrarakan ulian seret-seret aba ke politik. Wéh, yan kéto, men jatiné cai soroh apa? Oh, yan unduk ento, Man, biasa icang nak soroh manusa, Man. Sing, maksudé kulité soroh apa? Ah, da ba ngomongan kulit, Man. Luungan isin omongan. Mablanja si dagang bé guling mara ngomongan kulit. Dadi ke soroh makanan dadiné. Wéh, Man, sesungguhné soroh ento nak tanggung jawab to, Man. Maksud cainé? Yén iraga bani ngorang déwéké soroh kedis, Hah? Apang bisa té sa iraga saja makeber. Men? Yén iraga bani ngraosang déwéké panak ikan, apang saja té iraga bisa tu ngelangi. Apang tu sing ngaku dén sorohé melah, soroh luih, men iraga lantas laksanan sing nyak mencerminin keluihan sorohé. Justru soroh iragané ané luih ento, Man. Oh? Bakal sosot cemer tur réméh, Man, ulian laksanan iragané. Oh, tetapi raga di Bali to nak ilo-ilo koné engsap kén soroh. Wéh, Man, nawang soroh, nawang leluhur ento luung pesan to, Man. Apang kena ban iraga nyakupang lima, tatkala mabakti kén langit. Oh. Oh, kéwala yan dadi idih, apang tusing iraga kanti makotak-kotakan idup di Bali ulian soroh ento, Man. Apa buin misi ajum, Man? Ajum engkén? Ngraosang icang soroh tegehan, cai soroh endepan. Ingetang, Man, Basudewa Kutumbaka, kita semua bersaudara. Masa kéto? Ao, Man, Hindu Dharmané menjelaskan Brahman atau Prajapati menciptakan Manu. Manu ento? Manusia yang diciptakan pertama kali oleh Tuhan. Kemudian Manu inilah yang melahirkan manusia-manusia selanjutnya. Berarti yan kéto, iragané makejang dadiné soroh atau keturunan Manu né. Ao, Man, dari kata Manu lahirlah kata manusia atau manusa. Kata manusa ento berasal dari bahasa Sanskerta, yaitu manu dan sia atau sa. Sa to? Sa to mengarah pada arti keturunan. Jadi manusia ento berarti mereka keturunan Manu. Oh, kéto. Ao, Man. Tapi raga magama Hindu, dadi ada istilah sudra, wesya, ksatria, lan brahmana ento. Dija tekané to? Oh, kéné to, Man. Istilah ento untuk membedakan swadharma manusia setelah dia lahir di alam maya pada ini. Men swadharma ento? Swadharma itu, Man, bisa berarti kewajiban atau tugas hidup, fungsi atau peran yang dilakukan dalam hidup ini, Man. Perbedaan swadharma inilah melahirkan istilah catur warna. Wéh, yan iraga swadharma dadi petani kéné, idupé mamacul, kan masuk soroh paling enduk ya iraga. Kaci kedék. Man, ada sing soroh enduk, soroh kenyang, soroh endep, soroh tegeh. Semua swadharma atau kewajiban itu mulia, asal dilakukan dengan ikhlas dan bertanggung jawab, dan dijadikan sebagai pelayanan dalam hidup. Oh, nyak asané nah.